أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, ustazat, a'azzakumullahu jami'an, dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, a'azzakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang, masih lagi diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersama-sama hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa dan bermunajat kepada Allah agar setiap ibadah yang kita kerjakan, terutamanya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya mendapat taufik, ianya diridai serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah pada malam hari ini kita masih lagi meneruskan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan birru al-walidaini, berbuat baik kepada kedua ibu dan ayah. Dan pada malam hari ini kita masih lagi meneruskan tentang thimar al-walidaini fi sunnatin nabawiyah. Apakah natijah, apakah kebaikan, apakah hasil yang akan diperoleh, yang akan didapat oleh anak-anak yang berbuat baik, yang taat, yang berbakti kepada ibu dan ayah menurut perspektif as-sunnah an-nabawiyah. Di dalam kitab ini ada disebutkan tujuh kebaikan dan fadilat yang akan didapat oleh anak-anak yang taat serta berbakti kepada ibu dan ayah. Sudah kita sebutkan 3 daripada 7 tersebut. Yang pertama adalah ridallahu tabaraka wa ta'ala, atau ridallahi tabaraka wa ta'ala. Anak yang taat kepada ibu dan ayah, maka balasannya Allah akan meridai, Allah akan mengasihi, menyayangi anak tersebut, hamba tersebut, hamba yang taat kepada ibu dan juga ayah. Dan tentunya kita sama-sama tahu bahawa keridaan Allah merupakan asas yang paling penting dan utama untuk keselamatan manusia di dunia dan juga di akhirat. Maknanya kalau Allah tak rida kepada mana-mana hambanya, termasuk kalimat rida ini, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, bahawa nanti pada hari kiamat kelak, khususnya di padang mahsyar, ketika itu
manusia yang akan menunggu hari dibicarakan oleh Allah Subhanahu wa taala setiap perbuatan dan amalannya, maka ketika itu diberi peluang di antara makhluk-makhluk Allah, di antaranya khususnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu syafaat. Dan tentunya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ianya boleh terwujud dan berlaku kalau Allah meridai syafaat tersebut. Ini tidak bermakna setiap yang diminta. Syafaat ini maknanya at-talab, permohonan, doa, permintaan, khususnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satu syafaat yang akan dipohon oleh Rasulullah nanti pada hari kiamat, supaya agar Allah mempercepat urusan perbicaraan manusia ini, dan supaya mereka manusia ini tidak lama menderita berada menunggu di padang mahsyar. Jadi Rasulullah memohon kepada Allah pada saat itu menggunakan syafaat yang Allah berikan kepada Rasulullah, agar supaya Allah mempercepat pembicaraan, hisab, pembalasan apa yang dilakukan oleh manusia. Maknanya kalau Nabi tidak memohon kepada Allah agar supaya Allah percepatkan pembicaraan tersebut, pembalasan tersebut, tak tahu berapa lama kita manusia ini nanti akan berada di padang mahsyar. Kita tahu bahawa sehari sahaja di padang mahsyar ini tidaklah sama seperti sehari di dunia. Ada yang meriwayatkan bahawa sehari pada mahsyar ini 50,000 sanah, itu 50,000 tahun, dan ada yang nas menyatakan 1000 tahun. Ala kullin hal, walau bagaimanapun kita tahu bahawa waktu di hari kiamat amatlah lama, dan ianya tidak lagi dikira atau dihitung seperti kita di dunia 24 jam. Bukan ini dah ukurannya. Allah sahaja yang maha mengetahuinya. Jadi bagaimana supaya kita mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tentunya dengan ridha dan izin Allah. Maknanya tidak menjadi kemestian dan kepastian yang Rasulullah pohon syafaat kepada Allah untuk umatnya, semuanya adalah diwujudkan, dimakbulkan oleh Allah. Dengan kata lain, memang kita tahu apa diminta oleh Rasulullah SAW, insya-Allah ianya akan diijabah oleh Allah. Tapi kita kena faham bahawa syafaat Nabi ini maksudnya Nabi memohon kepada Allah, bukan kuasa mutlak Nabi bagi syafaat kepada ni dak. Dengan syarat izin daripada Allah untuk supaya syafaat ni tadi dibenarkan, diberikan kepada makhluk yang nak minta, makhluk yang diberi syafaat tersebut. Jadi yang pertama adalah ridha Allah merupakan kebaikan yang akan didapat oleh anak-anak yang berbakti kepada ibu dan ayah. Tentunya ridha ini bukan hanya Allah berikan di dunia, melainkan keridhaan Allah ini juga pada hari akhirat juga, insya-Allah. Kalau anak tersebut mati dalam keadaan beriman dan husnul khatimah. Dan yang kedua, kelebihan ataupun natijah yang akan diperoleh bagi anak-anak yang berbakti kepada ibu dan ayah, mereka dengan izin Allah akan masuk ke dalam syurga Allah. Mereka akan mudah dengan izin Allah masuk ke dalam syurga Allah. Kemudian yang ketiga, kelebihan dan juga kebaikan serta natijah yang diperoleh oleh anak-anak yang berbuat baik kepada ibu dan ayah adalah mereka akan diampunkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dalam hal ini
Manusia yang memiliki ataupun anak yang hidup bersama dengan orang tua, tetapi pada saat dia hidup bersama dengan orang tua, dosa dia tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, boleh jadi karena mereka derhaka atau tidak berbuat baik kepada ibu dan ayah ni tadi, maka tentunya mereka adalah makhluk ataupun manusia yang binasa. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Ini seperti yang diungkapkan oleh Rasulullah pada saat Rasulullah naik ke atas minbar. Ketika itu turunlah Jibril dan Nabi mengucapkan amin sebanyak 3 kali. Dan satu di antara amin yang disebut oleh Nabi ketika Nabi naik di atas mimbar tersebut adalah orang yang hidup, orang yang mendapati ibu dan ayahnya atau salah seorang keduanya masih hidup dan ia sempat bersama orang tuanya, tetapi tak sempat dia mengumpulkan kebaikan melalui perbuatan baik dan bakti kepada ibu dan ayah ni tadi. Dan apabila ia meninggal, ia pula tergolong daripada penghuni neraka, maka manusia ini, kata Jibril, adalah orang yang jauh sekali daripada rahmat Allah. Katakan amin wahai Muhammad. Ini adalah pesan Jibril. Dan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma mengatakan, seorang lelaki pernah mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata lelaki tersebut? Ya Rasulullah, inni adnabtu dzamban aziman, fahal li min taubah. Wahai Rasulullah, sesungguhnya saya telah melakukan dosa yang begitu besar ya Rasulullah. Adakah peluang untuk saya bertaubat daripada perbuatan dosa yang besar ini ya Rasulullah? Maka apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hallaka min Ada tak ibumu lagi? Maksudnya ibumu masih hidup tak? Maka kata lelaki tadi, la. Ibu saya sudah meninggal dunia ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah berkata, fahallaka min khalah? Ada tak adik beradik ibumu, makcikmu, sebelah ibumu, akak ataupun adik daripada makmu? Ada tak mereka ni yang masih hidup? Maka kata lelaki tadi, na'am ya Rasulullah, ya masih hidup lagi, ada adik beradik mak saya yang kandung maksudnya. Maka kata Rasulullah, fabirraha, kalau kamu nak Allah ampunkan dosa-dosa besar yang kamu dah lakukan tu, berbuat baiklah kamu kepada mak saudaramu daripada sebelah makmu tadi. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, ibu saudara khususnya dari sebelah orang tua kita, terutama daripada mak kita, ini bimanzilati al-um. Kedudukan mereka ini seperti ibu dan mak kita. Jadi alangkah sedihnya juga terkadang berlaku permusuhan antara anak saudara dengan mak saudara. Ialah anak saudara memusuhi mak saudara, atau sebaliknya mak saudara yang memusuhi anak saudara. Ini sama seperti permusuhan di antara anak dan ibu. Ya Allah, alangkah ruginya peluang yang begitu besar ini tidak digunakan oleh anak-anak yang masih memiliki ibu saudara daripada sebelah ibunya. Jadi tentunya tuan-tuan, apabila kita bicara masalah dosa, tak ada manusia ini yang tidak melakukan dosa. Tidak ada manusia yang tidak melakukan perbuatan maksiat. Itu yang sudah kita sampaikan tempoh hari. Kenapa Allah sebutkan Bismillahirrahmanirrahim ini 4 perkataan. Bahwa kata Al-Imam Muhammad An-Nawawi Al-Jawi dalam kitab Maraqi Al-Ubudiyah Syarah Bidayatul Hidayah, Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, 4 perkataan ini mengisyaratkan kepada makhluk bahawa khususnya manusia ini mesti melakukan dosa atau kesalahan, sama ada di waktu siang
ataupun di waktu malam. Siang maksudnya bermula terbit fajar sampailah terbenam malam, terbenam matahari sampailah nak terbit fajar keesok harinya. Meski ada di dua waktu ini dilakukan oleh anak Adam perbuatan kesalahan ataupun dosa. Kalaupun mereka tidak melakukan dosa pada dua waktu ini, maka tentu mereka akan melakukan dosa pada keadaan yang lain. Bila sama ada dosa itu mereka lakukan secara terang-terangan ataupun mereka lakukan dosa itu secara tersembunyi. Maknanya manusia ini kalau melakukan dosa terang-terangan ataupun tersembunyi, tentu mereka tidak akan lari, tentu mereka tidak akan terlepas daripada dua waktu, yaitu siang dan juga malam. Jadi dosa-dosa yang kita dah lakukan, termasuklah juga ya ibu ayahanda, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Tidak sedikit kadang-kadang anak yang menyesal pada saat ia mendapati ibunya sudah meninggal dunia, tak sempat, tak dan nak meminta maaf, tak dan nak meluahkan, memohon kemaafan daripada ibu ataupun ayah tersebut. Maka selain kita mendoakan ibu dan ayah tadi ketika mereka sudah meninggal, perlu kita lakukan sesuatu yang di dunia ini masih boleh lagi kita lakukan. Apa dia? Berbuat baik kepada adik-beradik mak kita tadi, yaitu ibu saudara daripada adik-beradik sebelah mak khususnya, dan termasuklah juga daripada sebelah ayah. Jadi ini merupakan rahmat daripada Allah. Kalau nak dihapuskan dosamu yang begitu besar yang sudah kamu lakukan, kata Rasulullah, maka berbaktilah kepada ibumu. Kalau ibumu sudah meninggal, maka berbuat baiklah kepada adik-beradik kandung daripada ibumu. Ini natijah ataupun kelebihan yang ketiga bagi anak yang berbakti kepada ibu dan juga ayah. Adapun as-samarat ar-rabi'ah, kelebihan yang keempat yang akan didapat oleh seorang anak apabila ia berbakti dan taat kepada ibu dan ayah, fahuwa min asbabis sa'ati fil 'aishi wal barakah fil umri. Bahwasanya berbuat baik dan berbakti kepada ibu dan ayah ini merupakan di antara sebab luasnya, lapangnya rezeki seseorang anak. Dan juga termasuk berbuat baik kepada ibu dan ayah ini menyebabkan berkahnya umur yang dimiliki oleh anak tersebut. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, mungkin ada di luar sana anak yang tidak menyedari bahawa ia masih lagi selamat di dunia ini. Ia masih lagi diberikan rezeki oleh Allah. Ia masih lagi dimudahkan urusannya oleh Allah. Mungkin boleh jadi anak ni tadi derhaka, angkuh, sombong kepada ibu dan ayahnya, tapi juga selamat. Salah satu sebabnya kemungkinan besar keselamatan yang didapat oleh anak ni tadi termasuklah rezeki yang dia punya tu. Sebabnya adalah di antara penyebabnya doa daripada ibu dan ayah tersebut. Kita sama-sama tahu bahawa Nabi SAW mengatakan dalam satu hadis yang sahih bahwasanya thalathu da'awat mustajabat. Ada 3 doa yang mustajab, yang tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah 3 doa tersebut yang mustajab dan tidak ditolak oleh Allah? Yang pertama, doa al-walid liwaladihi. Doa orang tua terhadap anaknya. Jadi ibu ayahanda dirahmati Allah, jangan pernah berhenti mendoakan anak-anaknya. Walau bagaimanapun kita hidup di dunia ini bukan yang manis sahaja kita hadapi.
Terkadang seorang ibu ataupun parent atau orang tua mendapati ada di antara anaknya yang menyebabkan hatinya terasa, yang derhaka kepadanya. Maka dengan power yang Allah berikan kepada orang tua ni tadi, doa tadi, kenapa kita tidak gunakan doa tersebut supaya Allah lembutkan hati anak kita ni tadi agar dia taat kepada kita, agar dia tidak menyakiti hati kita. Tetapi sayangnya terkadang apa yang dilakukan oleh orang tua, saya mohon maaf, saya tidak mention siapapun, tapi mungkin berlaku ada di antara orang tua, ketika ia mendapati sesuatu yang tidak baik daripada behavior ataupun perbuatan anaknya, dia pun mengutuk, doa yang tak baik, dia maki, dia bagi tahu orang lain, dia ceritakan aib anaknya kepada semua orang. Ini bukanlah akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa perlu menceritakannya kepada orang lain? Kenapa tak ceritakan kepada Allah? Ya Allah, anak saya ini keras betul hatinya ya Allah. Ya Allah, anak saya ini betul-betul menyebabkan saya kecewa ya Allah. Tapi saya sayang kepada anak saya. Jangan sampai anak saya Engkau azab ya Allah di dalam neraka. Tak nak ya Allah. Bukakan pintu hatinya ya Allah. Lembutkan hatinya ya Allah. Berikan petunjuk dan taufik kepadanya ya Allah. Ini lebih baik daripada kita ceritakan sama ini, sama orang ni, anak saya macam ni, macam ni, macam ni. Allahu Akbar. Berlipat ganda ada dosanya dalam menghibah, ya, mengumpat dan lain sebagainya. Dan untuk pengetahuan kita semua, ya, ibu ayanda dirahmati Allah, bahwasanya Dr. Muhammad Az-Zuhaili mengatakan dalam kitabnya Huquq Al-Awlad 'ala al-Walidaini fi Syariah Al-Islamiyah, sebahagian ulama ada menyebut bahawa Allah Subhanahu wa taala nanti pada hari hisab, yaumul hisab, yang mula-mula akan ditanya oleh Allah bukan anak apa yang kamu lakukan kepada orang tuamu. Tetapi perkara yang pertama yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang tua. Tentang tanggung jawab dia kepada anak-anaknya. Jadi sebelum ditanya ataupun anak mempertanggungjawabkan perbuatannya kepada orang tuanya di dunia dulu, maka terlebih dulu orang tua perlu mempertanggungjawabkan perbuatannya kepada anaknya. Lebih dulu ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang istilah derhaka ini, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, bukan hanya berlaku kepada anak yang derhaka kepada orang tua, tetapi orang tua juga boleh dikatakan derhaka kepada anak. Saya nakalkan daripada kitab Tanbih Al-Ghafilin. Syekh Abu Laith As-Samarqandi mengatakan bahawa ada riwayat yang menyebut suatu ketika seorang ayah mendatangi Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kemudian ayah ni tadi mengadu kepada Umar, "Wahai khalifah, wahai Umar, inna ibni hadza ya'uqquni." Ada anak aku yang ni, dia ni telah derhaka kepada aku, kata orang tua tersebut. Maka Umar pun mengatakan kepadanya, yaitu kepada anak tersebut, dia menjumpai Umar ni bersama dengan anaknya sekali dia bawa. Ni anak saya ni derhaka betul kepada saya. Ni melawan betul sama saya ni. Macam mana ni khalifah? Maka apa kata Umar kepada anak tersebut? Wahai anak, ama takhafullah fi 'uquq walidik? Kamu tak takutkah kepada Allah disebabkan perbuatan derhaka kepada ayahmu ini? Maknanya kamu berderhaka kepada ayahmu, tak takutkah kamu dengan azab Allah? Ini awalnya respons daripada Umar Ibn Khattab. Maka perhatikan, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, apa kata anak kepada Umar Ibn Khattab?
Ya Amirul Mukminin, wahai Khalifah, wahai Umar ibn Khattab, kata anak ni tadi, amalil ibni ala walidihi haqqun, bukankah di dalam Islam telah menyatakan bahwa terdapat hak anak yang wajib dipenuhi oleh ayahnya atau orang tuanya. Jadi anak bertanya kepada Umar, bukankah anak ini juga memiliki hak yang wajib dipenuhi oleh orang tuanya? Maka kata Umar, "Naam, ya, sudah tentulah ada kewajiban yang mesti dilakukan oleh orang tua untuk dia berikan kewajiban tadi kepada anaknya." Apa kata Umar? Di antara hak anak yang wajib dipenuhi oleh orang tua, dengar ya ibu ayahanda dirahmati Allah, haqquhu alaihi, hak anak terhadap ibu dan ayah ni tadi, an yastanjiba ummuhu, maknanya alla yatazawwaj imra'atan dani'atan, hendaklah si ayah ni tadi memilih istri yang salihah, memiliki istri yang bagus akhlaknya. Ini merupakan kewajiban seorang lelaki. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, benar segala sesuatu itu sudah berada di dalam qada dan takdir Allah. Cuma untuk pernikahan, memilih pasangan, kalimat memilih pasangan, ini adalah dengan ikhtiar, dengan ilmu. Jadi tidak sedikit kadang-kadang orang tua ataupun pasangan yang menikah mengatakan bahawa dah jodoh saya, dah habuan saya, nak buat macam mana? Benda ni dah jodoh dah. Benda ni tak boleh dielakkan dah. Ya Allah, adakah anda nak mengatakan ada seorang lelaki yang datang ke rumah anda nak meminang dan menikahi anak darah anda, anda tahu dia tidak solat, kemudian anda katakan ini jodoh dia? Allahu Akbar. Laki-laki yang datang tu sudah jelas-jelas akhlak dan agamanya buruk. Karena anak kita kata cinta kepadanya dan kita katakan jodoh, seolah-olah kita menyalahkan Allah, sebab Allah lah yang nakkan. Saya pilih lelaki ni. Allahu Akbar. Sebab tu bahaya kalau kita tidak faham ilmu agama, tuan-tuan. Ilmu agama ni tidak boleh kita beli. Anda boleh panggil ustaz yang paling famous, yang paling hebat, tapi sama sekali anda tidak boleh beli ilmu, sebab ilmu ini nur, kefahaman dan hikmah yang hanya Allah sahaja yang berikan. Bukan ustaz yang berikan ilmu. Ustaz ini hanya makhluk sebab yang Allah berikan peluang. Tapi yang memahamkan kita pada hakikatnya adalah Allah. Jadi Rasulullah sudah berpesan, tunkahu al-mar'ah, nak menikah, kalau lelaki nak cari perempuan, saya yakin tuan-tuan hafal hadis ini dan juga puan-puan. Tunkahu al-mar'ah li arba', nak menikahi perempuan tengok 4 ciri-ciri ni, kata Rasulullah. Yang pertama, lidiniha wa nasabiha wa jamaliha wa jamaliha wa maliha. Nikahi perempuan karena agamanya bagus, akhlaknya bagus, bukan hanya solatnya sahaja bagus, bukan hanya pakaiannya sahaja bagus. Terkadang saya mohon maaf, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita selalu menghukum ataupun menilai sesuatu yang baik itu daripada luaran sahaja. Oh, dah nampak pakaiannya bagus, dengan subhanallah tertutup semuanya, tapi kita tidak sedari akhlak dia. Kadang-kadang akhlak ini tidak bergantung kepada pakaian. Sebab tu akhlak ini merupakan satu di antara perkara yang paling banyak menyebabkan manusia masuk ke dalam syurga Allah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selain daripada takwa kepada Allah.
Jadi Rasulullah suruh cari, nikahi perempuan itu karena agamanya, karena keturunannya, karena kecantikannya, dan juga karena hartanya. Tapi 4 karakter yang disebutkan oleh Nabi, fazfar bizatid din. Kamu hendaklah prioritikan, utamakan yang memiliki agama, yang taat kepada Allah, yang bagus akhlaknya. Kata Rasulullah, kalau kamu tak pilih istri disebabkan agama pertama sekali, tapi kamu pilih disebabkan harta, keturunan ataupun kecantikannya, fazfar bizatid din. Maknanya taribat siyadak, kamu akan rugi dan menyesal. Nih peringatan daripada Rasulullah SAW. Kalau saya tanya kepada kita semua tuan-tuan, adakah ini kita nak mengatakan bahawa jodoh istri yang kita cari kita perlu menunggu menerima saja siapa yang datang? Tak. Perlu kita tahu karakter istri itu tadi. Begitu juga istri. Kalau ada lelaki yang datang nak meminang, nak menikahinya, Nabi sebut lihat 2. In ja'akum rajulun dzu khuluqin wa dinin. Seorang lelaki yang datang ke rumah wali, ke rumah orang tua, yang memiliki agama dan akhlak yang baik, nikahi, kata Rasulullah. Kalau tidak akan menimbulkan fitnah yang besar sekali di atas muka bumi ini. Jadi kadang-kadang anak, ibu ataupun orang tua yang mempengaruhi dan mengajarkannya, cari yang dah macam ni, cari yang macam ni, cari yang macam ni. Semua majoriti daripada finansial ataupun materialnya. Benar, itu penting tuan-tuan. Islam juga tidak mengajarkan bahawa manusia ini hidup dalam keadaan miskin. Islam suruh kita zuhud dan wara'. Tolong fahami. Islam menyuruh kita ni untuk menjadi zuhud dan wara'. Walaupun memang doa Nabi ingin menjadi orang yang paling zuhud dan miskin. Ini maknanya takut menjadi orang yang tidak bersyukur terhadap nikmat Allah. Tetapi yang paling utama sekali ianya agama dan akhlak calon suami itu. Jadi nanti ibu ayahanda, kalau ada orang yang nak melamar anak ibu ayahanda, tengok apanya dulu? Akhlak, agamanya dulu tengok. Jadi macam mana saya nak tengok? Pelajari hukum berkenaan dengan ahwal asy-syakhsiyah. Sebab tu perlunya kita contohnya mengutus seseorang yang boleh menilai orang yang nak kita terima sebagai menantu tadi, ataupun lain sebagainya. Ada sudah diajarkan dalam kitab-kitab fiqh. Jadi ini adalah pilihan. Apabila kita menikahi anak kita bukan berdasarkan yang diajarkan oleh Nabi ini, salah siapa tuan-tuan? Bukan salah takdir ya. Ini kita sendiri yang telah memilih perkara yang tak baik. Karena buruk dan baik ini adalah sifatnya mukhayyar. Sifatnya pilihan. Jadi jangan sampai kita dikategorikan orang yang jabariyah ataupun qadariyah. Maksudnya di sini kita kena tahu mana yang baik dan mana yang buruk. Baik dan buruk ini adalah takdir Allah, tetapi kita kena pilih. Allah bagi kita akal, merupakan satu di antara bentuk hidayah untuk kita menilai mana yang baik dan mana yang buruk. Tuan-tuan pun kalau saya tanya antara gula dengan garam, tuan-tuan tahu membezakan manis dan juga masin. Itu karena apa? Petunjuk yang Allah bagi. Jadi kenapa dalam bab agama, dalam bab buruk dan baik tak gunakan petunjuk ni tadi? Jadi hati-hati ya, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Kalau contohnya berlaku ya sesuatu perkara yang tadi inginkan dalam rumah tangga, anak, menantu kita, kemudian terkeluar daripada mulut kita, nak buat macam mana dah buat. Dah jodoh depa dah. Ya Allah.
Jadi apa maksud dan apa gunanya Nabi suruh pilih 4 untuk perempuan, pilih 2 karakter untuk lelaki? Ini maknanya ikhtiar, usaha. Jadi Umar Ibn Khattab tadi mengatakan kepada anak yang diajukan oleh orang tuanya tadi, mengatakan ada memang hak anak yang wajib dipenuhi oleh ayahnya. Yang pertama, hak anak tadi, ayah dia wajib memilih ibu ataupun istri yang salihah supaya nanti dapat melahirkan zurriyat yang salihah. Yang kedua, hak seorang anak yang wajib dipenuhi oleh ayahnya, kata Umar bin Khattab, memberikan nama yang baik. Bukan menurut kita, tapi menurut syarak. Kadang kita bagi nama, menurut kita sedap dah nama tu, tapi maknanya sangat buruk dan membahayakan. Contohnya, ada kadang-kadang kita sebut, saya mohon maaf ya kalau nama ini terkena kepada siapa-siapa, tapi ini mungkin boleh menjadi pertimbangan kita untuk kita berhati-hati memberikan nama. Apatahlah yang kita gunakan tadi menggunakan bahasa Arab. Contohnya Zaniyah, Asiyah, Zaniyah. Sedap dengar nama tu, tapi maksudnya tahu tak kita? Asiyah, maknanya apa? Perempuan yang maksiat. Bukan Asia. Makhrajnya itu salah. Dengan confidentnya Asiyah. Allahu Akbar. Nama cucu siapa? Nur Asiyah. Allahu Akbar. Kalau orang Arab dengar, yang tahu bahasa Arab terkejut. Asiyah? Nama cucu kamu siapa? Nama anak kamu siapa? Nur Zaniyah. Allah, Zaniyah. Tahu tidak Zaniyah, tuan-tuan? Perempuan yang berzina. Wala'iyadzubillah min zalik. Termasuk juga nama yang buruk ni kalau memiliki arti yang buruk pada masa jahiliyah. Ini hak anak, tuan-tuan. Kena cari namanya yang baik dan betul menurut syarak. Dan yang ketiga, hak anak yang wajib dipenuhi oleh ayahnya khususnya, yu'allimuhul kitab. Ayah tadi hendaklah mengajarkan anak tu Al-Quranul Karim. Di sini Umar menyebutkan 3 hak anak yang wajib dipenuhi oleh ayahnya. Selepas mendengar ucapan Umar bin Khattab, apa kata anak tersebut? Wahai khalifah, wahai amir al-mu'minin, wallahi, demi Allah, saya bersumpah, mastanjaba ummi, wala hassana ismi, wala allamani min kitabillahi ayatan wahidah. Wahai khalifah, demi Allah, ayahku yang mengadu kepadamu tentang kederhakaanku, bahwa ayahku ini tidak memilih ibuku yang salehah dan juga baik akhlaknya. Dan ayahku ini juga telah memberikan nama yang buruk bagiku, Ju'ala. Dan ayahku ini tidak pernah mengajarkanku Al-Quranul Karim, walaupun 1 ayat. Wahai Umar. Jadi ayah dan ibu di dunia ini kalau selalu merasa anak derhaka, anak derhaka, anak derhaka, tengok diri kita, kita dah penuhi tak hak mereka? Maka Umar pun terkejut, dia tengok ayah yang mengadu tadi. Apa kata Umar? Taqul ibni ya'quni, ayah, kamu mengadu kepada aku tentang anakmu yang derhaka ni, padahal qad aqaqtahu qabla an ya'uqqaka. Untuk pengetahuan kamu, kamulah yang lebih dulu derhaka kepada anak ni.
sebelum anak ni derhaka kepadamu. Bukan maksudnya Umar membenarkan perbuatan derhaka anak ni. Perbuatan derhaka itu tetap maksiat dan satu di antara kategori dosa besar kepada ibu dan ayah. Anak tetap berdosa, tetapi jangan pernah ayah dan ibu berfikir kederhakaan anak itu tidak ada kena-mengena dengannya. Boleh jadi ibu dan ayah tu sendiri yang menyebabkan anak tu derhaka kepada ibu dan juga ayah tersebut. Jadi perhatikan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, sudah kita berikan haknya. Kita beri tak namanya yang baik. Ayah sudah pilih tak isteri yang salihah. Sudah ajarkan tak dia Al-Quran walaupun satu ayat. Kadang-kadang ayahnya sendiri pun tidak boleh baca Al-Quran. Subhanallah. Lepas tu macam-macam kutuk, marah anak, derhaka. Kederhakaan anak ini tetap berdosa ya tuan-tuan. Bukan maksudnya ayah yang menjadi sebab kemudian anak terderhaka, anak tak berdosa. Ada, dua-duanya berdosa. Tetapi apa yang nak kita sebut di sini, jangan kata orang tua berfikir dosa derhaka itu hanya berlaku anak kepada orang tua. Tapi rupanya orang tua kepada anak pun juga boleh berdosa dan derhaka. Terdapat banyak penyebab ya ayah, ibu yang derhaka kepada anak-anaknya. Maknanya ada beberapa contoh tuan-tuan yang disebutkan dalam syarak bagaimana ciri-ciri orang tua yang derhaka kepada anak. Salah satunya at-tafruqa fil muamalah. Saya tambah sedikit. Ibu dan ayah ni tanpa dia sedari telah memilih kasih di antara anak-anaknya dalam bab yang zahir. Memang tak dinafikan perasaan kasih ni kadang-kadang ada lebih. Tetapi ia yang sifatnya batini. Seperti Nabi mengasihi semua isterinya, tapi ada yang lebih. Nabi lebihkan kasihnya. Begitu juga orang tua. Termasuk juga Nabi Ya'qub yang sangat mengasihi anak-anaknya, terutamanya Nabi Yusuf. Tapi Nabi Ya'qub tidak menunjukkan secara zahir. Pilih kasih dia tak tunjukkan kepada anak-anak yang lain. Bahkan Nabi Ya'qub sendiri pun memberitahu kepada Nabi Yusuf alaihissalam pada saat dia melihat mimpi bahawa terdapat bintang tadi lebih kurang 11, matahari dan juga bulan sujud kepadanya. Jangan bagi tahu adik-beradikmu. Ini insya-Allah saya akan ulas nanti. Bahawa ada beberapa perkara berkenaan dengan nikmat tidak semestinya kita boleh sampaikan kepada adik-beradik kita. Karena ini boleh menyebabkan timbulnya perasaan dengki dan hasad. Tetapi untuk orang tua saya dan kita semua, perlu kita cek betul-betul diri kita, sikap kita selama hari ini kepada anak kita. Betulkah kita telah berbuat adil kepada semua anak kita, atau secara terang-terangan kita ada memilih kasih di antara satu anak dengan anak yang lainnya? Demi Allah ya, saya katakan di sini bahawa terkadang ucapan orang tua saya buat sama saja. Anak saya tak ada beza, semua saya samakan menurut dia. Tapi anaknya tadi merasa bahawa dia didiskriminatif. Dia dibeza-bezakan dengan anak yang lain. Bahkan dalam bab memberi hadiah pun, sampai Nabi mengatakan kepada seorang ayah yang memberikan hadiah kepada anak yang tertentu saja, "Inilah ashhad ala jaurin." Saya tidak bersaksi atas perbuatan buruk, perbuatan jaur, perbuatan fasik. Maknanya orang tua yang memberi hadiah kepada satu anak tapi dia tak bagi kepada anak yang lain, ini sesuatu perkara yang tidak baik. Ini telah menyebabkan nanti timbulnya perasaan hasad dan dengki serta permusuhan
di antara anak tersebut. InsyaAllah. Jadi bentuk-bentuk ataupun contoh-contoh kederhakaan orang tua kepada anak ni nanti saya akan sebutkan insyaAllah pada minggu hadapan. Satu di antara contohnya tadi, bahawa orang tua ada yang pilih kasih kepada anak-anaknya. Wallahu alam bissawab. InsyaAllah kita berjumpa lagi pada minggu hadapan. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana fi kulli al-umur wa faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik ya rabbal alamin. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.